In the heart of India lies a precious jewel. Hasdeo Forest, a rare oasis of intact, biodiverse forest in the middle of the country. This forest's abundance has not happened by chance. The 20,000 indigenous people who live here have shaped and nurtured it for generations. To the Gond, Orao, and other tribes of Hasdeo, the forest is not just home, the land of their ancestors, but is also a sacred place, a living being whose gods they revere, and which in turn provides them with everything they need. हम लोग सब चीज़ मिलती जंगल हमन महुआ भी नाम थान और तेंदु पत्ता भी तोड़ थान जड़ी बूटी मिलती गाय गरुआ चरते लकड़ी लुठी नाम थान और जौन फल फूल होते तेहुला हमन तोड़ नाम थान खतान सब चीज़ हम लोग सुविधा मिलती. But underneath this lush jungle lie vast coal beds. More than 5 billion tons, according to some estimates. Digging up this coal will destroy both the forest and the people. And burning it will be catastrophic for the climate. The authorities have vowed to push ahead, but the people of the forest are determined to resist. Two mines have already been established. The PEKB mine is operated by Adani. वो तो रह नहीं गया जो खेती धंधा कर रहे थे न जंगल में जो पालतू जानवर हैं उनको चरा रहे थे वो सब ख़त्म हो गया हमेशा के लिए. तो पहाड़ तो झरिया ये सब बना कर रख दिए गड्ढा खोद कर. रही बात है जो जंगल नदी के जो बीच में भारी जंगल था और इस जंगल में मतलब कहीं नदी किनारे कहीं गुफा था उसमें भालू रहते थे बड़ा बड़ा सर्प रहते थे मतलब आज वो मतलब सब समाप्त हो गई. Despite the people's resistance and their right to their land under international law, the authorities are pressing ahead with plans to open more mines. Initial work on the third, known as Parsa, has already begun. The indigenous communities of Hasdeo are determined to stop this and all further mining in their forest. धरती ये माँ है कोई जितने हैं सब उसके हम सब क्या है वह बेटे बेटियां हैं तो हम अपने माँ को बर्बाद होते थोड़ी देख सकते हैं. हम उसके लिए जान भी दे सकते हैं पर हम उसे छीनने नहीं देंगे न किसी को हम देंगे भी नहीं न बसाहट न खदान. हम खदान का विरोध करते हैं पहले भी किए थे अब भी करते हैं भविष्य में भी करेंगे. This land belongs to the tribal people of Hasdeo, and they belong to the land. Without Hasdeo, the people of the forest can't exist. And without the people, the forest will be destroyed. अभी मुझे लगता है ज़रूरत सरकार को हमारे साथ खड़े होने की ज़रूरत है कि अगर इस क्षेत्र को बचाया जाए तो उस पर्यावरण की दृष्टि से सरकार को भी खड़े होना चाहिए कि इस क्षेत्र को बचाया जाए और ये क्षेत्र बचेगा तो फिर देश भी बचेगी वो समाज भी बचेगी जो पर्यावरण को संरक्षण करती है जैसे आदिवासी समाज. जमीन